Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Amma ba'du. Ashabal fadilah al-mukarram, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh masyarakat, kong-langkong sadhâjâ guru sasembhâ'ân sè ampon jhejjhep mèka alongghu è parsemowan bâjâ arè mangkèn, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi tor na'dhimaghi. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kator dâ' ka sadhâjâ panonggul maghârâ sarè, otamaèpon Bapa' Kalèbun sè jumenneng mangko bhubhuwân è dhisa Kacora Bârâ', sareng sadhâjâ parabhut naghârâèpon sè ampon kalonta mèyara maghârâ sarè sopajâ tentrem tor asrè. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kator dâ' ka Sohibul Walimah Al-Azimah, sè moljâ Bapa' Sirajuddin sareng Èbhu Sunaimah, sè ampon nabur kabhungaan morat kajumambaran è parsemowan bâjâ arè samangkèn. Ta' kalèp jhughân kator dâ' ka sadhâjâ rombongan bhisan lalakè', èngghi ka'dinto sè moljâ Bapa' Badri dan Ibu Aryani, Dusun Panggulan, Dhisa Kacora Tèmor, Kecamatan Pragaan, Kabupaten Sumenep, sareng konjunan bhâlâ karabhât bhisan kami ucapkan ahlan wa sahlan, marhaban bi hudurikum. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi para rabu, hadirin para undangan, para seppo sè kaulâ dhân sami moljâ, para anom sè kaulâ dhân sami parjhughâ, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ta' mangghi okara pamator sè langkong akor, kaangghuy maghuli essèna atè sè asor. Kajhâbhâna abdhina padhâ ajunan sadhâjâ mabânnya' asokkor, mongghu ajunanèpon Ghustè Allah sè Maha Lohor. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sè ka'dimma abdhina sami rabu ampon sami kèngèng karsa tor raksaèpon sareng kabellâsannèpon. Salaghi kaghânjhâr berkat omor tapangghi salèra, tor tapapangghiyân è parsemowan sè salangkong rajâ dhâlem kabârâ'ân jumambâr pangghâliyân. Tadâ' laèn para rabu nyambhâdhâni pamondhut dhikanan agungèpon sè moljâ, Bapa' Sirajuddin dan Ibu Sunaimah sana' bhârâjâ, kaangghuy sakadhâr nyambhung kajumambârân sè tar-kataran, sè taokèr dhâlem pèkkèr, sè rajâ dhâlem tarèka, sè pèrtè dhâlem tèka, èngghi ka'dinto walimatul urs, selamatan pernikahan antara Ananda Suci Atiawati, pènotrè dhâri Bapa' Sirajuddin dan Ibu Sunaimah, Surabaya, Larangan, Pamekasan, sareng orèng lakè', sareng orèng lakè' sè ghâghâ tor ghântheng, Ananda Ahmadi Bihari, pènotra dhâri Bapa' Badri dan Ibu Aryani, Panggulan Kacora Tèmor, Pragaan, Sumenep. Sè ka'dimma para rabu akdun nikahèpon ampon èlestarèyaghi. Malem pokol 8, alhamdulillah, berjalan dengan lancar. Samoghâ akdun nikah sè ampon kalestarèyan dhâddhiyâ akdun nikah sè halal tor sè barokah. Bâdâ'â jhujhu pastè sè ta' gumangghâ ta' kènèng yorèk. Kantos jumenneng lèyong neng lèyong, langgeng lomba-lomba lambâ' lomba jumenneng sengketa atè sè asrè. Sakinah mawaddah warahmah. abhâtal sahadat asarta iman. Shalawat sareng salam samoghâ tettep sè ta' torsa'an ka mongghu ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès abdhina padâ ajunan dhâri nèmor karabhât jahiliyah kantos nuju jhunjhung tor tarèng tama lantaran bâdâ bhunga iman sareng Islam. Samoghâ abdhina samè rabu bâdâ'â abdhina pangrabut syafaat dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sapotor anom sè sami-sami molja tor parek jhughâ. Pamalancan kalilan mator abdhi mator cangkolang è ajunan para rabu. Bhâdhi nyabisaghi anggidhâ tarèka sè bhâdhi kalampan è parsèman bhâdhi laku arè samangkèn. Sè kapindhâ èngghi ka'dinto Ummul Furqan bi Suratul Fatihah. Sè dhâlem hal ka'dinto, abdhina nyo'on kasodhiyânèpon Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Afan Baisuni, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ubudiyah untuk Larangan Pamekasan. Sè kapèng duwâ', Mahallul Qiyam. Sè dhâlem hal ka'dinto, abdhina nyo'on kasodhiyânèpon Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Faqih Abdul Aziz. Sè kapèng tello', dhâdhâbun-dhâdhâbun agung. Dhâdhâbun sè partama aropa'aghi pamasra'an. Sè dhâlem hal ka'dinto abdhina ngatorè dhâ' ka ketua rombongan dhâri bhisan lalakè'. Dhâdhâbun sè kapèng duwâ' pamasra'an. Dhâdhâbun sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto panarèma'an. Sè dhâlem hal ka'dinto, abdhina nyo'on kasodhiyânèpon Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Afan Baisuni. Tarèka ka'dinto èpongkasè kalabân du'a, abdhina nyo'on barokahèpon Al-Mukarram Kiai Atib. Sè ka'dinto para rabu anggidhâ tarèka sè bhâdhi kaator. Dhâ' sadhâjâna para masyayikh sè ampon kacabisân amanah, kalabân rasa songkem sè kartep kalabân ta'dhim sè agung, abdhina ngatorraghi tartib. Dhâri abdhina, korang lebbina nyo'on sapora. Akhirun, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.